Yanti mau kemana? Mau ke pasar. Belanja? Beli pisang. Oh, emak bikin goreng pisang? Bukan. Kolak pisang? Bukan. Ada yang pesen bolu pisang. Oh, kirain. Ya udah, saya pergi dulu ya. Mau kemana? Gue mau nyamperin bapak lo. Emangnya bapak saya di mana? Lah, emang di rumah kagak ada? Saya nggak tahu, Beh. Tadi sih ada. Oh, ya udah, gue lihat aja dah. Ya. Bapak mau ngapain? Anterin gua ke rumah lu. Ah. Berangkat. Masya Allah, Beh, puter balik, Beh. Masya Allah. Sok, boleh berangkat. Berangkat sekarang. Iya. Iya. Mbak Tiur, ketemu lagi. Ada yang mau kukus tau kau. Mau ngasih tahu apa, Mbak? Selain di Senen, ada tempat satu lagi. Kalau kau mau beli tas. Di mana, Mbak? Mangga Dua. Makasih ya, Mbak. Nanti kalau Bang Kasma udah ngasih uangnya, baru deh beli tasnya. Oh, begitu lagi. Ratna. Bang Ojak, udah dapat donatnya? Nih. Berapa, Bang? Nggak usah. Makasih ya, Bang. Mau keluar? Iya, mau beli minum dulu ke depan. Udah biar saya yang beli. Enggak, Abang, nanti ngerepotin. Enggak, ntar kalau Budi nyariin gimana? Ya udah deh, tolongin ya Bang Ojak. Ya. Makasih, Bang. Ya. Mbak Tini dari mana? Abis dari warung, Mbak, beli sabun. Kalau saya mau ke rumah emak. Iya, ini udah tahu kok. Kok udah tahu? Ya kan setiap hari Mang Bayanti ke rumahnya emak. Jadi Tini tahu. Ah, Mbak Tini tahu aja. Iya Mbak Yanti. Kapan-kapan mau temenin Tini cari tas nggak? Kapan? Nanti sih, nunggu Abang Kasman ngasih uangnya. Oh, masih nanti. Ratna. Bang Ojak. Nih, Reh. Makasih ya, Bang. Teleponnya bunyi, Bang. Iya. Ya, Man. Kenapa? Gue di rumah sakit. Beli tas. Ya udah, gue ke pangkalan dah. Ada apa, Bang? Si Kasman minta anterin beli tas buat istrinya. Oh, ya udah. Makasih ya, Bang Ojak. Ya, saya jalan dulu, Ratna. Iya, hati-hati. Masya Allah. Aduh, aduh. Jono, kamu nggak narik, Jon? Ini aku baru narik, cuy. Terus sekarang mau kemana? Mau ngopi dong. Lu ngopi sendirian aja, Jon. Kagak ngajak-ngajak. Ya kalau Babe mau ikut ya ayo kita ngopi. Di mana? Di warungnya Pak Haji. Hah, di warung si Sodik. Wow, gak dah. Berangkat. Insya Allah, be. Siap, be. Mas, tinggalnya. Bet, gue titip gerobak ya. Lo mau nemuin ojek? Iya, tadi gue udah janjian ketemu di pangkalan ojek. Man, situ nyari tasnya kemana? Di mana aja, Bro, yang penting murah. Gue jalan dulu ya. Iya, iya. Tak sampai. Sampai. Nih. Assalamualaikum, Pak. Tidur kali, Tis. Dikunci, Beh. Kayaknya Bapak lagi nggak ada di rumah. Coba dah, lo telepon aja. Nggak bisa, Beh. Lah, emang apa? Pulsa saya nggak cukup buat telepon. Pakai punya Babeh aja atuh. Gua kagak bawa HP, Tis. Hehehe. Bang, abang udah gak jualan lagi? Jualan? Gerobaknya mana? Saya taruh di kaki lima. Oh, emang abang mau kemana? Mau nemuin Bang Ojak. Mau ngapain? Minta diantar dibeli tas. Tas apa? Tas buat bini saya. Oh, kalau abang mau beli tas cewek, ke Senen aja. Oh, mau pernah ke sana? Enggak sih. Din, dari mana lu? Lo mau tahu aja gua dari mana? Ya elah, Din. Jawaban lu begitu amat. Biarin aja. Emang salah. Lu kenapa sih, Din? Gua kagak kenapa-napa. Ya udah dah, gua kagak jadi nanya. Mas Pur! Ngapain lu kesini? Saya mau ketemu Bang Ojak, Mas Pur. Oh, Ojaknya lagi di rumah sakit. Oh, di rumah sakit? Besok anaknya Mbak Ratna. Oh gitu. Mendingan lu balik aja dulu, ntar kesini lagi. Saya tunggu bentar aja, Mas Pur. Sebentar lagi Bang Ojak juga datang. Lu tahu dari mana? Saya udah nelpon, janjian sama Bang Ojak di sini. Man, kalau lu udah tahu gitu, dari tadi. Ngomong. Woi, pada mau kemana? Gua lagi nyari si Odi, Jak. Paling lagi ngopi. Nah, bener juga, Jak. Ngopi di warung si Sodik. Iya, Ojak biasanya sering ketemu di sono. Babe mau dianterin ke sana? Boga, lu aja Tis yang samperin dah sono. Gua nunggu di rumah si Murad aja ya. Iya, Be. Jadi jalan dah gua. Yan? Ya, Mak. Ada pesanan bolu pisang lagi. Lo tolong pasar ya, beli pisang. Ya, Mak. Nih, catatannya sama uangnya. Sekarang, Mak? Iya, seperti itu. Oh, tapi saya belum kelar nyapu, Mak. Selesain dulu nyapunya, abis itu jalan ke pasar. Ya, Mak. Pak, Pak Hajinya mana? Ulu, ulu, cimot, kamu mau bikin kaget saya aja, ah. Maaf, Pak Odi. Emang Pak Hajinya kemana? Lagi ke warung. Memangnya kamu mau apa? Kok Pak Hajinya ke warung, Pak Odi yang goreng? Iya, Mot. Saya cuma bantu-bantu aja. Kalau gitu bisa dong bantu yang lain. Ya mau apa kamu teh? Bikinin saya kopi. Ada apaan, Man? Kalau mau Ojak, saya pengen anterin beli tas buat bini saya. Wah, elah, perhatian banget sama istrinya. Habis bini saya mintanya itu, Mas Pur. Belinya di mana, Man? Katanya di pasar Senen ada. Di semua pasar ada kali. Iya, kalau nyari yang mahal di semua pasar ada. Tapi kalau nyari yang murah, nggak semua tempat. Hah? Lu nyari yang murah? Masa sih nyari yang mahal? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mbak Yanti mau kemana? Mau ke pasar. Belanja. Beli pisang. Oh, emak bikin goreng pisang. Bukan. Kolak pisang. Bukan. Ada yang pesan bolu pisang. Oh, kirain. Ya udah, saya pergi dulu ya. Ya udah, hati-hati ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ini kopinya, Mot. Alah, makasih Pak Odi. Sampai.